Саха телевидениетин көрөөччүлэр дорооболорун! Эһиги дойдубут туһугар диэн ааттаах биэриини сэргэҕэлээн эрэҕит. Бу биһиги Аҕа дойду улуу сэриитин бэтэрээннэрэ анаан кинилэр албан ааттары сүгүрүйэммит, эҥинэ бэйэлээх сквердэри, памятниктары туттан, саҥардан, тупсаран кэллибит. Ол биллэн турар саамай сөптөөх суол. Холобур бу Татаринов Валериан Валерианович диэн 1924 сыллааҕы төрөөбүт байыас Аҕа дойду сэриитин ыар тыынын барытын туораан баран дойдубутугар 1993 сыллаахха олорон биһи кэккэбиттэн туораабыта. Дьэ бу Валериан Валерианович сиэнэ Татаринов Егор Евгеньевич диэн байыас эмиэ эһэтин туйаҕын хатарда диэххэ, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ тиийэн биһиги олохпут, инники кэскилбит туһугар бу бэйэтин сырдык тыынын толугурбута. Кини Горнай улууһун Күөрэлээх бөһүөлэгиттэн төрүттээх этэ, бэйэтэ сүрдээх хорсун, спортсмен, кадетскай оскуоланы бүтэрбитэ. Оннуттан бу дойдубут кэскилин туһугар анал байыаннай операцияҕа барбыта. Бүгүҥҥү биэриибит Егор Татаринов туһунан буолуоҕа. Биһиги Россия аныгы кэмин дьоно норуота хантан билиэхпит баарай, бэйэбит үйэбитигэр эмиэ искибиэрдэри, памятниктары, кэккэбитигэр тэҥҥэ сылдьыбыт дьоммутун үйэтитэн, саҥаттан тутарбыт туһунан. Историяны сэгэттэххэ, Егор Татариновка мемориальнай дуосканы ааспыт саас 2023 сыллаахха Улуу Кыайыы күнүн көрсө нэһилиэк дьаһалтата иилээн-саҕалаан ытык сиргэ туруорбута. Ону хата филиалбыт үлэһиттэрэ устан ылан «Дойдум дьоно» диэн биэриигэ ситимнээбиттэрэ. Горнай улууһуттан бүгүҥҥү күнүнэн специальнай военнай операцияҕа биэс горнай уола бэйэлэрин сырдык тыыннарын бу дойду көмүскүүргэ толук уурдулар. Олортон биирдэстэрэ бу Күрэлээх чаҕылхай ыччата Татаринов Егор Евгеньевич. Кэлбиккитигэр уонна бу фестиваль күрэхтэһиигэ кыайаргытыгар, барыгытыгар баҕарабын. Егор Татаринов ийэлээтэр ийэтэ хараҕын уутун тоҕон, баар-суох соҕотох уолун сүтэрбит аһыыта санаатын-оноотун күннэтэ сиэн, сүрэх баастаах туран нэһиилэ тулуйан тыл эппитэ. Онтон биһиги уста тиийэрбитигэр кыһын, сэтинньигэ арыый бэттэх кэлэн эрэрэ. Мин уопсайа да биэс оҕолоохпун. Түөрт кыс уонна биир уол. Уолбун санаатахха, конечно, миэхэ үрэхпэр ыарахан. Билигин даҕаны киһи олох. Онно остуоруйата диэн роддомҥа мин оҕом өлөн хаалта. Бэйэм оҕом, оҕоломмут оҕом. Аны мин оҕото суох таххыбаппын диэн. Аны туохха хас саҥатыгар буоллаҕына главный врач кэлбитэ, детскай врач. Кэлэн баран оҕо оҕото сытар, кыталларбытын ылбатаҕым. Онтон арай остолобуойга олордохпуна биир чүөчэ кэлэн баран, мин оҕобун ылаҕын да диэтэ, мин оҕобун хаалларар буоллум. Баһаалыста оҕобун ыл, мин бэйэм уоллаахпын диэтэ. Ээ, иһэр диэн барабыт кэпсэппиппит, дьэнник. Главный враһы кытта кэпсэтэммин оннук бэйэм төрөөбүт курдук ыллаам дии. Ханна ити? Ити роддомҥа куоракка. Дьокуускайга? Дьокуускайга иккис роддомҥа. Ол иһин билигин олох бэйэм этэргэ дылы иитэн таһааран улаатынардаҕым диттон. Ата мин куораттан олоҕун уламаан сыдабылга дьэ мин сүрэхтэптэҕим дит аат бэрдэрэн хайаан. Оннук хайаабытым онно бүттэ уонна кэлбитим төптөрү манна. Ото аҕатын аата? Аҕатын аата суох манна миэхэ мин бэйэм ииппитим. Евгеньевич тэҥ ити боруостатаах аат бэрдэрбитим били. Короче, туохтар диэххэ сөбүй Тэ хаамай аймахтар хаамай биһини кытта бииргэ үлэлээбит киһи улахамматык ыалдьыбыта, ону ол аат бэрдэрбит, ол иһин мин киниэхэ инник аат бэрдэрбитим. Аакка-суолга суолтаны уурбут биэриибит геройун ийэтэ бэйэтин аатын эмиэ уларыппыта. Татаринова Елизавета Валерьяновна оннугар ойуун ууһа ил иитэ Бэлиэччэй кыыһа диэн буолбута. Аҕам аата Бэлиэчэй, онтон мин санаабар былаана короче бу дэриэбинэбин үтэримээри бу ойуун уоһа диэн ылбытым бэйэм араспаанньабар. Антон ити илиитэ диэн буоллаҕына ил или иитэ диэн муннук туох диэххэ сөбүй сахалыы мунньан туоҕу түмүктүүр элбэх туоҕу ситиһии оннук курдук аат бэриллибит онтон Бэлиэчэй диэн аҕам аата. Аҕам сэрии кыттыылааҕа эмиэ ол сайылыкка олорбуппут онно онно элбэх 11 дьиэбитигэр 11-бит буоллаа дии. Ким даҕаны бэлиэчэйин диэн уже били сүтэн эрэр. Эмиэ аатыттан эмиэ туохпутуттан эмиэ ким даҕаны бэлиэчэй кыһайын диэбэт буолбуттарыттан илиэммин бэлиэчэй кыһыбыт. Уу сахалыы ааттаммыт киһи нэһилиэгэ икки бөһүөлэктэн үөскээн тэнийэн Октябрьскай диэн ааттанар. Күөрэлээх улуус киинэ Бэрдьигэстээхтэн 70 километры тэйиччи хоту диэки бардахха, Ааһыманы ааһа түстэххэ, Кэбээйилиир суолга сытар. Киин бөһүөлэгэр Күөрэлээххэ историяны билэн сэргэҕэлээри Горнай улууһугар кыраайы үөрэтэр музей филиала баар, онно киирдим. Дьэрэ киирдибит. Аха. Бу биһиттэн музейбыт Октябрьскай нэһилиэгин дьэ историята кэпсэнэр хоһообу кыра. Марфа Николаевна, бу Октябрьскай нэһилиэгэ Ойуун ууһа диэнинэн биллэр. Онно 556 киһи олорор диэти. Ойуун ууһа диэн хантан кэллэ? Ойуун ууһа. 1856 сыллаахха. Нам улууһугар улууһугар киирэр эбиппит. Онно ойуун ууһа диэн тэрийбиттэр. Онно киирэр улахан баай дэриэбинэ бу Кировскайы кытта аттынааҕы дэриэбинэбит Кировскай уонна биһиги. Олор иккиэн холбоон ойуун ууһа диэн аатыраллар эбит. Онно оттон Торгуй диэн оҕонньор олорбут. Ол оҕонньор буоллаҕына икки уоллаах эбит. Биирэ ойуун, биирэ буоллаҕына уус диэбит курдук. Онтон төрүттэнэн бу ойуун ууһа диэн дэриэбинэ нэһилиэнньэни олохтообуттар. Аха, инньэ диэн историяҕа баар. Онтон бу музейы сырдаттахха дьэ? Биһи нэһилиэкпитигэр оттон бу 500 5-6 киһи олорор диэтибит. Бу манна бу манна көстөрүнэн биһи нэһилиэкпитигэр хас киһи олороро уонна ханнык тэрилтэлэр үлэлии сылдьаллара көстөр. Бу буоллаҕына 2004 сыллаахха бу Балбаара Николаевна бастаан тэрийбитэ. Наһаа үчүгэй музейы тэрийбитэ. Ол кэнниттэн буоллаҕына зданиетын уларытабыт диэннэр 2011 сыллаахха ыһыллан хаалта. Онно дьоннор бары төттөрү ылан ылан кэбиспиттэр. Онтон дьэ хаҥаттан бу 2019 сылтан ыла тэрийдибит. 19 сылтан. Марфа Николаевна, оттон гиэрбэни сырдат эрэ. Биһи буоллаана ойуун ууһа диэн олох дьиҥнээх ааттаныахпытын, төттөрү ааттаныахпытын наһаа баҕарбыппыт ээ. Баҕарабыт гынан баран билигин оннук диэн хайдара хатамньыта суох курдук. Онон бу гиэрбэбитигэр дьоннуга ойуулаатыбыт. Ойуулаата. Бу Владимир Лукич диэн уонна оскуола Сергей Ильич диэн маннык кыттыһаннар үчүгэй оҥорбуттара. Манна буоллаана биһи ойуун ууһа буолабыт диэн хайаан даҕаны бэлиэтэниэхпит диэн бу ойууммут дүҥүрэ. Аха. Онтон ойуун хайаан даҕаны били хомус доҕуһуоллаах буолан хомуһунан эмтиир хайыыр батта. Ол иһин буоллаана бу хомуспутун ойуулаан таһаардыбыт сөп. Уонна күммүт хайаан даҕаны мичилийэн турар уонна бу ыраас халлааммыт уонна туохпут сирбит дойдубут диэн балаһыанньа оҥоһуллубута. Аха. Аны буолла бу туох этэрий? Хоһоон сытар дии. Кырамда геройа бу оскуола аатын сүгэр Степан Гурьев Гурьевич Кобуров каналар диэбиттэр. Кыралас кумахтаах Кырамда сиригэр Кобуров Кобуруоп уоламмыт күн сирин көрбүтэ, Байанай мичээрдээх булчут бастыҥа этэ, халыҥ сис тыаларынан хайыһара сүүрэрэ дии бу куһаҕан анаабыттар. Кобуруоп туһунан сырдатар. Аха. Степан Кобуруоп бэйэтэ буоллаҕына 1941 сыллаахха баран баран 42-гэ уже суох буолбута. Ол иһин буоллаҕына герой иһин буолбатаҕа. Кини атаак, кини буоллаҕына олох били наһаа күүстээх анаалаах, күүстээх буолан кини отуттан ньиэбиһи кинигэҕэ таххыбыта дии даже уонна онно хаһыакка таххыбыт эбит өссө аха кини биһиэхэ олох герой быһыытынан биллэр. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Степан Гурьевич Ковров Мэҥэ Тааһа Күөрэлээх орто оскуолатын тэлгэһэтигэр үүнэр-үөскүүр ыччакка үтүө холобур буолан турар. Кини 1909 сыллаахха Октябрьскай нэһилиэгэр Кырамда диэн билиҥҥитэ сайылык сиригэр күн сирин көрбүтэ. Оҕо сааһыттан эт-хаан өттүнэн кыаллар буолан саха төрүт оонньууларыгар ыһыахха инники күөҥҥэ сылдьара. 1941 сыллаахха бэбиэскэни тутан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр барар, уоттаах кыргыһыыларга кыттар. Ол сылдьан 1942 сыллаахха олунньу ыйга билиҥҥитэ Москва уобалаһын Карсево диэн дэриэбинэтин фашистар тутан сырыттахтарына, босхолоору сэбиэскэй байыастар атаакаҕа киирэллэр. Онно түүн үөһэ харабыллыы турдаҕына ньиэмэс отучча саллаата кимэн киирбитин, саха буойуна аҥардарын сайылыыр. Ону таһынан Тулизово диэн дэриэбинэ таһыгар өстөөх автоматчиктарын чугаһатан баран, эмиэ аҥардарын кыдыйбыта. Итини да тэҥэ хорсун быһыыта үгүс. Ол да иһин буоллаҕа, хаһыаттарга бэчээттэнэр, салалта бэлиэтии көрөн кинини хомуньуус партияҕа киллэрэр, Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадалыыр. Кэлин снайпер үөрэҕин ааһан өстөөҕү самнарталаан албан аата өссө улаатар. Атырдьах ыйын 17 күнүгэр Смоленскай уобалас Редькино диэн бөһүөлэгин босхолооһун тэҥэ суох кыргыһыытыгар өлөрдүү бааһырбыта. Көмүс уҥуоҕа онно хараллыбыта. Дьылҕа хаан ыйааҕынан буоллаҕа, орто оскуола иһигэр Степан Ковров таһыгар Егор Татаринов истиэндэтэ турара, ааспыт уонна билиҥҥи кэм геройдара нацизмы утары дойдубут туһугар турууласпыттарын туоһута. Үөрэх тэрилтэтигэр патриотизм, дойдуга таптал диэн иитии Сэбиэскэй Сойуус саҕаттан ситимин быспакка кэллэ диэн учууталлар ахталлар. Смотр песни стройтан саҕалаан, шефскай үлэннэн саҕалаан, кырдьаҕастарга көмөлөһүн диэнтэн барыттан саҕалаан, биһиэхэ элбэхтик итинник туохтар иитэр үлэлэр гэ олох күстээхтик барар оскуолабытыттан хэп ирдииллэр уонна ирдииллэр даҕаны уонна олох бэриниилээх булааһыны биһиэхэ эмиэ кычык күүскэ хайыыллар манна элбэхтик үлэлэтэллэр хэп элиһин класс салайааччыта буола сырыттахпына Егорчук барытыгар бары көхтөөхтүк кыттан барытыгар бары бастакыннан олох мин хайаан даҕаны эмиэ ол кимиэхэ эрэ көмөлөһө барарга баар буолуохтаахпын диэн кини бастакыннан кэлэн оттон баар буолааччы. Кини дьон туһугар эмиэ үөрэрин наһаа сөбүлүүр этэ уонна итинник дойдутун эмиэ наһаа таптыыр ытыктыыр буоллаҕа дибэт да. Егорчук туохха ити смотр песни строя диэн наа күрэх баар дии. Онно наар командир буолааччы. Олох талаһан туран командир буолан наһаа үчүгэйдик кыттан бириистээх миэстэлэри ылааччыбыт. Математиканы сөбүлээччи, физкультураны сөбүлээччи, уопсайынан активнай оҕо этэ кылааһыгар. Уонна эйэҕэс, олох кылааһын оҕолорунааннар бииргэ оонньуур уонна оонньууну бэйэтэ тэрийэрин эмиэ наһаа сөбүлээччи. Оонньуулаах оҕо саастан тэҥҥэ улааппыт доҕотторо пионердар кэриэтэ Тимуровскай үлэни уопсастыбаҕа кыайа-хото тутан оскуоланы бүтэрбиттэрэ. Үөрэх баар, бараммат баай, онтон үлэ киһини киэргэтэр. Саас били туох хомуйааһыннар иин буола субботниктар буолаллар дии. Ол онно буллаҕына аны көмөлөһөр этибит. Маҕаһыыны маҕаһыын иннин хайааппыт ыраастаан онно дьэ били маны маҕаһыын буоллаҕына туга дьэ ити Алазия диэн маҕаһыыннаахпыт ону кини биһэҕэ улааны арасаа бээтин биэрбитэ били ыраастаабыта үөрүү бөҕөтө үөрүү бөҕөтө буолбуппут хадар эле оҕо сылдьан атын кыракый даҕаны били киһи кыраттан да үөрэр дии ол иһин аны ми Егорчик бартер баар онно кырдьаҕастарга көмөлөһөр этибит Аннык дьиэҕэ үлэ маннык хомуйаһана. Урут били газпыт суох этэ бо биһи кирэрдэхпитинэ, ну мас сааһылыыр этибит бараммыт кырдьаҕастар кинилэрин. Онно курдук уонна бэйэбит маннык семьябыт кэннитигэр эмиэ көмөлөһөр этибит. Холобура биир күн Егорчика, биир күн холобура Мириккэ бииргэ үөрэнэр буолбутугар, биир күн Настяҕа диэбит курдук дьонноругар тиийэммит ким туох кыһалҕалааҕынан оннук көмөлөһөр туохтаа этибит, идэлээх этибит диэххэ сөп. Курутуннаар күлэ-үөрэ сылдьар, хаһан да хомойбо диин. Уонна да били урут маннык уолаттар онно маннык конфликт таһаарыйым буоллахтарына кини ханнык хаһан да ону конфликка иин кыттыспат. Любой киһини кытта үчүгэй баадык кэпсэтэр, күлэр, үөрэр. Ону маннык түннүктэр бааллар дии бу маннык. Исини түннүгүнэн киирэр этэ үөрэнэ. Хойутаан да кэллин, бириэмэтигэр да кэллин, наар инни түннүгүнэн дьарыта. Тоҕо көрүдүөрүнэ сылдьыбатый? Билбэппин бэйэтин аарыны сылдьарыта. Тахсарар эмэ инник түннүгүнэн тахсар этэ. Аны били кылаас иһдьэ учуутал ыйын тахсан бардаана мэниктиигин мытта. Мэниктээн иин бараммыт түннүгүнэн укпутун манныкпытын быраҕаа эбит. Ону катан эмиэ тахсан түннүгүнэн ылар оннук. Ону түттэр түннүгүнэн уже киирэр. Аанына хынчыбат. Өрүүтэн оннук буотах буолла. Аха, таха биирдэ эмит оннук илдьэр. Бэтим бэйэтэ биирдэ эмит оннук гынар туохтаа этэ. Наар хайыһарды барар этибит кычыктааны. Хайыһар кэмэ буолла дааны физкультура уруога буолла, сразу хайыһарды. Хас эмэ уруога баха хайыһарды хайыһарды илдьэбит. Бу тохсус кылааска маннык буолан сылдьар этибит. Наар уонна маннык иллээх-эйэлээх баайытык наар бары бииргэ. Наар хааска түһэбит, маннык сылдьаччыбыт. Бу хайыһарды сылдьабыт, например. Ити физкультура уруога да? Физкультура уруога, аха. Бу уолаттар бэйэлэрэ да үһүөлэр эрэ этэ. Бу уолаттар да билин куоракка бааллар. Онно кини ыллыыр этэ. Ныр үчүгэйдик ыллыыр этэ. Онтон өссө улаатан баран аны гитараҕа оонньуур буолбута. Онно буоллаҕына, холобура, улаатан да баран, бу оскуоланы бүтэрэн, баран буоллаҕына, кини манна нэһилиэгэр кэллэҕинэ наар аайы мероприятиеларга хаһан да аккаастаабат этэ, холобура. Ити кулуупка буолар мероприятиеларга гитаранан ыллаан. Көмүс үргэл диэн манна бу улуснай күрэхтээхпит буолааччы. Ол онно эмиэ лауреат, дипломант. Ныргай диибин үөрэн аай туран дьэ ылаабыта. Олохтоох кулуупка Егор Татаринов уһуллубута төһө да көстүбэтэр, аныгы кэм буоллаҕа, смартфонугар бэйэтин хатаан хаалларбыта суох буолбутун кэннэ туохтааҕар да күндү. Бу уолум гитарата. Хырдатара бу холобура гитаранныгар уолун ырыатын кэпсээбиттэрэ. Аха. Теплицаҕа ди таһдьа тахханнарыктык. Оҕолор ыҥыртаан лама. Түүн кирлыл ыллар этэ. Таһдьа таххаан, таһдьа хайа. Ыллаан. Постоянно гитарата хуохадьыбат, постоянно гитарата гитаралаат. Мин холобура оҕолорбун кыра да кыыспын уонна ити уолбун даҕаны кыра өйдөрдө конкурска ыллатан ырыа хайааччыбын. Аны куоластарын билэр быллаам ол иһин күрэхтэһиннэрэн постоянно ханнык баар туохха хайааччыбын, ырытынарааччыбын. Ол иһин кыра эрдэҕиттэн олох ыллааччы. Анна сылдьан эрэн ыллар. Постоянно сылдьан иккиэн ыллыллар. Бэйэтэ эппитин мин хаһан да аккаастаабаппын оҕом эппитин. Барытын онно хайыбын диэтэ онно төһө кыахтаах буоллаххына даже этэргэ дылы били оскуола улахан туохтар күрэхтэһиилэр улугунан иҥ буоллаҕына таптаабыт бэйэтин били любой таҥас төһө баарынан кыттааччы. Оннук оҕо хирбэт талбат таҥастарыттан. Биэриибит геройа аны эт-хаан өттүнэн лаппа кыаллар спортсмен этэ. Эгэлгэ күрэхтэргэ призердаабыт бастаабыт мэтээлэ кэчигирэһэн элбэх. Бу медалларыттан кикбокса барыта. Оҕо сааһыттан хаалан кадетская школа. Да, оҕо сааһыттан хаҕалаан аһаа. Кадетскайтан хаҕалаабытым маннык барыта. Бу хаамай бүтэһик туоҕа 18-та хас буолла? Аһаа бу 18 сыла. Бу хаамай ити интигэтигэр хаамай оло киэн туттар ту. По-армейскому рукопашному бою, да? Сахалинск облаһыгар. Чемпионат бастыыр иһин. Мэтээл элбииригэр Егор Татариновка Дьокуускайдааҕы кадеттар интернат-оскуолалара төһүү күүс буолбута. Кини онно онус кылааска үөрэнэ киирэр. Россия уопсастыбатыгар социальнай ирдэбил буолбут билии кыһата бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев ырааҕы киэҥи анааран көрөн ыйаах таһаарбытынан 2000 сыллаахха тэриллибитэ. Устубут кэммитигэр 104 оҕолоох, туһааннаах видеоролик баар. Основным направлением обучения в школе является инженерно-технический профиль с оборонно-спортивным направлением, который осуществляет интеллектуальное, культурное, физическое, духовно-нравственное и патриотическое развитие кадетов, их адаптацию к жизни в обществе. Выпускник Якутской кадетской школы – это всесторонне развитый молодой человек, который верит в свои силы и возможности, владеет навыками военной и спортивной подготовки, готов прийти на помощь своим товарищам, способен учиться и работать во благо Отечества. За успехом каждого ученика стоит большая работа всего педагогического состава, помощь и поддержка родителей. На сегодняшний день... Дьокуускайдааҕы кадетскай интернат оскуоланы бүтэрбиттэр дойдубут биллэр-көстөр үрдүкү уонна орто анал үөрэҕин кыһаларыгар хайа талбыт киирэн устудьуон буолаллар. Ону сэргэ армияҕа сулууспалыы контрагынан хаалаллар. Ис дьыала министиэрсибэтигэр, силиэстийэ кэмитиэтигэр уонна да атын Россия тыын боппуруоһун көрөр-истэр тэрилтэлэргэ туруу үлэһиттэр. Михаил Николаев тэрийбит кэскилэ кэмэ суох киэҥ. Онтон үөрэнээччилэр автоматы ыһан-хомуйан сатабыллара баһаам. Ахсыс кылаастарга анаан Егор Татаринов тула кини туох иһин анал байыаннай эпэрээссийэҕэ барбытын сырдатар-өйдөтөр кылаас чааһа буолла. Патриотизм тэрээһинигэр биэрийбит геройун кылааһын салайааччыта ыалдьыттаата. Именно обучаясь в кадетском корпусе, вот было видно, было заметно, что у него есть стремление помочь другим людям, защищать. И сразу с детства было понятно, что у него есть стремление становиться, стать лучше. Алексей Иванов Егору дьоҕурдаах оҕону бэлиэтии көрөн спортка кынаттаабыт дьонтон биирдэстэрэ. Кадетский корпуска английский тыл учителем үлэлээбитим. Онно педагог доп образование быһыытынан. Егор биһиэхэ кадетский корпуска 2012 сылга онус кылааска үөрэнэ кэлбитэ. Егор кэлиэҕиттэн сразу биллэр этэ, именно кини дьулуурдаах диэн спорт өттүгэр, ону ыксанан киһи да быһыытынан волевой этэ, нууччалыы эттэххэ дии. Ол иһин спортка биһи кинини бокса уонна боевой самбо диэн секцияларга уһуруттарбыппыт. Ону сразу уже бокса кини разрядтаах кэлбитэ. Второй юношеский разрядтаах, онтон биһиэхэ ити кадетский корпуска икки сылы эрчиллэн взрослый разряд ылбыта боксаҕа. Онно самбоҕа арааһынай күрэхтэһиилэр кыттар этэ. То мин билэрбин өйдүүрбүнэн куоракка боевой самбо чемпион үрдүк аатын сүкпүтэ. Онтон сержант диэн А онтон биһиэхэ кадетский корпуска звание били туох ситиһиилэрдээх кадеттарга чулуу оҕолорго звание бериллэр. Оннук кини 11 класска сержант званиетын ылбыта. Кадетский корпуска олохтоммут званиелар. Ону кини спортивный сектор тугун должноһын сүкпүтэ. Онус класска кэлиэҕиттэн били полевые сборы ааһарыгар онну черный берет проекка кыттан черный берет эмиэ ылбыта. Онно били норматив толороллор. Холобур, үс километр сүүрэллэр, онтон сүүрэн кэлэн баран аны туох сыал ыталлар, сыал ытан баран өссө үс мүнүүтэ раунд боксалаһаллар. Ону ол кини ситиһиилээхтик ааһан ол хара берет ыллаҕа дии, черный берет. Онтон тука эмиэ ол звание берэллэригэр эмиэ көмөлөһөр бу. В рамках месячника патриотического воспитания 27 февраля состоялась церемония присвоения имен выпускников Якутской кадетской школы-интернат Маныаха саха тылын учуутала Сахаяна Новгородова кадетский корпус иитиллээччилэригэр үйэлэргэ Егор аатын суолун хаалларарга кэлликтиип өттүттэн туох үлэ барбытын кэпсээтэ. Геройдар биһиги кэккэбитигэр. Ол иһин буну кини аатын үйэтитэр туһуттан, холобура биһиги оскуола выпускнига буоларын туһуттан оскуолабытыгар ити олунньу ыйыгар холобура месячник патриотического воспитания диэн биллэрди. Ол онно олунньу ый сүрбэ икки күнүгэр стенда туруоруллубута. Ону таһынан буоллаҕына биһиги юнармейскай этэрээттэрдээхпит. Онно Феникс диэн юнармейскай этэрээппит бу Егор Евгеньевич Татаринов аатын сүгэр. Холобура биһиги кадеттарбыт кадет буолалларын таһынан эбии өссө юнармейскай отряд буолаллар. Син бир юнармия тугугар эмиэ киирэллэр. Онон билигин олоҕор тохсус бу класска үөрэнэ сылдьаллар. Кини аатын сүгэллэр. Ону сэргэ оҕолор Росгвардия иһинэн ОМОН үлэһитэ Александр Гундарев аатын сүгэллэр. Кини эмиэ выпускник, анал байыаннай эпэрээссийэҕэ дойдубут туһугар хорсун буойун геройдуу охтубута. 2023 сыллаахы олунньу ыйга байыастар ааттарын иҥэрии сертификатынан ситэриллэн, эдэр армеецтэргэ бэлиэ түгэн ааспыта. Видеоролигы экраҥҥа көрдөрөн ахсыс кылаастарга Егор Татаринов тула барбыт патриотическай иитиигэ туһуланар кылаас чааһа түмүктэннэ. Я считаю, что этот классный час был обязательным, полезным очень для подрастающего нашего поколения, чтобы мы никогда не забывали наших героев и своих старших братьев. Нас здесь учат, как в обычной школе, но углубленно более некоторые предметы, например, ОБЖ, ОВД и разные предметы. Бу оҕолор кэриэтэ эмиэ үөрэнээччи буолан 2013 сыллаахха биэриибит геройа оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрбитэ. Үөрэммит кадетскай корпуһа оччугуй сааһыттан баҕа санаатын толорбута. Урут кыра эрдэхтэриттэн мин кыргыттарым да буолар. Ити кыыһым, икки кыыһым эмиэ оннуктар этэ. Кыра эрдэхтэриттэн эрилээх оонньуулар. Мин военнай буолабын диэн наар хайыыллар этэ. Ити ол иһин наар били таҥаһыгар уонна ымсыыра этэ. Били полициялар таҥастара инде биһи аймахтарбыт тохтар буоллаа дии полициялар им була ону мин көрдөҕүнэ ымсыырар этэ мин эмиэ полиция буолуоҕум диир этэ кыра сылдьан үөрэххин бүтэрдэххинэ биирдэ диэн онтон кэнники ити кадетская школа баарын это манна туохха сылдьан быһыылаах этэ социальнай туохха лааҕырдар бааллар дии онно сылдьан иһин көрбүт быһыылаах Мален кэллээн аайы мин хайаан да туохха барар эбиппин диэн байыаннайга. На кыра кыра даата иннэ диир этэ бэйэтэ. Уонна кадетскай бүтэрэн баран Армия барбыта. Армия баран баран кэлээт даҕаны алта ыйым буолбатаҕа. Маа мин миин маннык туол эргийэ дьэ. Мама мин короче байыаннай үөрэххэ барыахпын баҕарабын диэбитэ. Онтон оннук бастаан ыытымаары гыммытым, онтон чэ чэ барар буоллаххына бар диэммин аһаа бэйэтин баҕатынан барбыт. Амур уобалаһыгар Белгород куоратыгар армияҕа младший сержант званиетын ылан, миномет хамандыыра буолан Егор Татаринов сулууспалаан кэлэр. Ол кэннэ 2015 сыллаахха сэтинньигэ аны контракка үс сыл сулууспалыырга илиитин баттаан соҕуруу Сахалиҥҥа барар. Разведчик-снайпер буолар. Бу кэмҥэ сиһин этэ дьэ ситэн хотон эр бэрдэ эҥинэ бэйэлээх күрэхтэри эҥинэн тэлэр. Бойобуой самбо көрүҥнэригэр үгүстүк кыттар. Түүннэри-күннэри да байыаннай чаас үөрэҕэ тохтообот. О, весь красная уже. 2010 сыллаахха контрага бүтэн Егор Татаринов аны салгыы Хабаровскай кыраайга сулууспалыы барарга илиитин баттыыр. Онно сырыттаҕына анал байыаннай эпэрээссийэ саҕаламмыта диир ийэтэ. Анараа тиийэн баран короче миэхэ уоннаабыта. Мин оннук Хабаровскайга көһүөхтээх этибит. 2001 сылга мин именно. Ага, 21 сылга көһүөхтээх этим. Но билиэккин ылаар, мин хаччы ыытыаҕым, ол декабрьга, январь ыйга. Аа, ону хайдах барабын мен хаһан да үөбэр өмөлө көппөтөх Дьэ булан тиийэ икки чааһынан тиийэҕин начаас диэбитэ. Аха, январь ый буолла кэтэстим оҕом суох. Февраль ыйда кэтэстим. Аны били ыарыы турбутугар ону эмиэ эмҥэ наадыйан. Уолбар эрийэбин эрийэбин суох. Онтон кэнниги истибитим олох даҕаны командировкаҕа. Аха, Вася даҕаны Белоруссияҕа дии. Вообще соһуйбутум онно. Хайдах оннук Белоруссияҕа хайдах оннук. Онтон телефоннаан ыйыппытым. Онтон олох даҕаны хас ый ааспытай? Түөрт ый ааспыта. Март ый бүтүүтэ туханнут. Билистээх хараттахпына эрэ миэхэ уоннаатылар. Ваш сын без вести пропал. Хайдах вообще соһуйбутум вообще. Мин вообще билбэтэ. Мин Майга билбитим. Ону даҕаны итиннэ диэбиттэригэр мин уже военкомакка тиийбитим. Военкоматтарым буоллаҕына, короче, эмиэ билбэттэр эбит. Оннук оҕо биһиэхэ учуокка турбатаҕа, биһиттэн барбатаҕа диэн буолта. Онтон куоракка тиийбитим, куораттан эмиэ инник туохтаабыттарынтан ачаа ханнык чаастан барарый диэн Хабаровскайга эрийдим, били чаастарын. Онно дьэ онно ол эппиттэрэ ой твой сын жив, здоров, если туора Москваҕа военный точкада туох эрэ диэн баар эбит. Онно эрийэбит күн аайы. Күн аайы түүн түөрт чааска эрийэбин онно. Мин Татаринов Егор Евгеньевич эһиэхэ командировканан барбыт үһү диэн. Онтон кэнниги ыксаатым, арай миэхэ ону кэллэ. Уолун өлбүтэ билбэккин дуу Түөп буолан барбыттара Баран бараннар били от хаһыс эрэ отрядтан барбыттар, ону дэриэбинэни ылбыттар. Ол ылан бараннар таххама командира буоллаҕына, короче, алааһы кэрийин диэн. Ну мин уолум пулеметчик буолан пулеметун кытары уонна туох баар оружиетын барытын уолаттарын киэнин кытары ылаттаабыт. Ону ылан иһэн өссө алааска киирэн иһэн один со всех все одного. Если Украиналарга плен тутуллуохпут иннинэ бары туох туох ылыммыттар этэ миилэ миилэ ылыммыттар бэйэ-бэйэлэригэр граната ылыммыттар төрдүөн аны буоллаҕына дьэ ытыалаһыы буолбутугар мин уолум туран эрэн ытыалаабыт туохтаах кыһыытынан Аннааҥҥылар буоллаҕына ханна били снайпердар буоллаа дии. Ол иһин снайпердарын туохтарын эрэ ылбыттар. Аҕыйах ботуруоннаахтар үһү. Барытын уолга биэрээһин баран оннук ыраат туохтаан хаалбыттар, тэйсэн хаалбыттар. Мин уолум анатах Серегата биир уола хаһытаабытыгар мин уолум турбут туран хаһытыы-хаһытыы тыалаабыт. Ол Онтон Лев көрбүт үһү уонна хаптай диэбит, бар дии сатаабыт үһү. Ону барбатах, наоборот Левин эн бар диэбит үһү. Ойуурга күрэтэ сатаабыт. Дьэ онно сылдьан ити били абаа туоҕуна көтүтэ сылдьаннар мин уолбун онно тэптэрбиттэр. Онно мин уолум били туохтаах диэм суумкалаах Ол иһин били көрөннөр хайаабыттара диир. Ити леп кэпсээнинник. Анта леп буоллаҕына эмиэ леп тыыннаах эрэ хаалла. Үтүө үс оҕо өллө диэн. Миэхэ эппитэ, мин харахпар өлбүтэ диир. Наһаа страшнайдык көрөн турдахпына бу эстэн хаалла диэн. Мин оло дьиннээхтии мин свидетель баарбын диэбит. Бу Лев диэн ол били эппит оҕом били кини кэпсээбитэ, кини туох кини хасыһан көмөлөһөн бу эмиэ иккистээн барбыта. Татаринов Егор Евгеньевич дойдубут туһугар холбоон аҕыс сыл сулууспалаабыта. Армия олоҕун ымпыгар-чымпыгар тиийэ билэн тиһэх күнүгэр диэри бэриниилээх хорсун буойун этэ. Баара-суоҕа 27 сааһыгар биһиги кэккэбититтэн хомолтолоохтук туораабыта. 5 сыл службалаабытыгар диэн биэрбиттэр этэ. Онно үөрүү бөҕөтүн ылан баран бастакы ылааһына буоллаҕа дии. Мама мин миэхэ бу биэрдилэр диэн. Бу Сахалинга Хабаровскайга ханна? Бу Хабаровскайга сылдьар. Антон бу туох бу кикбоксаҕа мастер класса уже буолбут этэ, онно биэрбиттэр этэ. Бу оттон бэйэтэ снайперская бу буоллаҕына туоҕун парашют диэн кини бэйэтэ уже аха снайпер снайперская парашютка туохта туох этэ уонна разведчик барыта баар киниэхэ удостоверение барыта барыта баар түөт этэ баар этэ Уонна эр санаа орденын ити биэрбиттэр. Итиннэ аҕалан бэйэтэ Путин илии баттааһыннаах диэн хойутатан аҕалбыттара маны. Хата орденын эрдэ аҕалбыттара. Ким домнуллубат, туох домнуллубат. Ыам ыйын тохсус күнүгэр Күөрэлээххэ мемориальнай дуосканы аспыт кэннэ Горнай улууһун нэһилиэктэрин икки ардыларынан военизированнай хайысхалаах күрэхтэһии буолбута. Барыта түөрт түһүмэхтээх этэ. Ыччаттын татаарына бибуору аатын үйэтитэр анааттан манныкка кэлбиппит. Ыччаттар оттон ынырык көхтөөхтөр эбит. Оннотон Егор Учукпутун биһи үйэтитэр үлэлэр былааннаахтык бараллар. Онно салгыытын даҕаны инникитин да бара туруохтара дии саныыбын. Сыллата бу военизированный эстафетаны өссө кэҥэтэн биһи нэһилиэкпитигэр сыллата ыыта туруохпут диэн эрэнэбин. Эдэр чэгиэн ыччат илин-кэлин түсүһэн Егор Татаринов албан аата үйэлэргэ хаалла. Бэйэтэ да манна көстөр мэтириэтин курдук өрүү үөрэн, мичээрдээн, бар дьоҥҥо бэрт сайаҕастык сыһыаннаһара уонна хайдах да түгэҥҥэ ырыа аргыстаах буолара. Ах, как хочется ворваться, ах, как хочется вернуться в милый дом. Ты улыбаешься и смотришь мне в глаза, хоть и недавно мы знакомы, но уже друзья. А смотришь на меня и улыбаешься так, как будто мне смешно. И снова дежурный ушел на доклад, И снова ночным заступает комбат. Батарея спит, сладких тебе снов. Мощно, мощно.